Вихабилюлухун дюлюкюванна кыркы нехилеген эккардыгар сылгыны тарпыт тэтағаны болтатылар. Тэтағы болтамыт месете кыркы нехилегеттен 12 километр тэйтчы сытар. Аджырға кыл бұйыл төр сылгыны тарпыт битэхек сылгытын аян солутын 200 метрі ұрақ сірге тенікті сырттағына болтатылар. Уан састақ тэтағыны қағыздағыны сылын санордоған болтатылар нехилег бағылыға әтерінен білген дағыны деребіне аттыгар әлбәқе бар. Кастане тут так,